Bagi bangsa Navajo, menyebut nama mereka adalah kutukan. Skinwalker, atau Ina Aldloshi. Mereka bukan hantu. Mereka adalah sesuatu yang jauh lebih buruk. Skinwalker dikenal dalam kepercayaan suku Navajo, disebut Ina Aldloshi, yang berarti, dengan itu, ia merangkak. Ini adalah puncak dari ilmu hitam paling terlarang. Untuk mendapatkan kekuatan ini, seorang penyihir harus melakukan pengorbanan yang tak termaafkan, mencabut nyawa darah daging mereka sendiri. Sebuah kontrak abadi dengan kegelapan. Saat mereka memakai kulit hewan, tulang mereka patah dan tersusun kembali. Mereka tidak hanya berubah wujud, mereka mencuri identitas. Mereka bisa berdiri di depan pintumu, memanggil namamu dengan suara persis seperti orang yang paling kamu cintai. Contoh kasus yang sering dilaporkan, seorang saksi di New Mexico melihat anjing besar di jalan tol yang melaju secepat 100 km per jam. Saat ia melihat ke kaca spion, makhluk itu berdiri tegak dengan dua kaki dan memiliki wajah manusia yang ia kenal. Mereka tidak hanya mengincar nyawamu, mereka mengincar kewarasanmu. Jika kamu merasa ada yang salah dengan hewan peliharaanmu malam ini, jangan tatap matanya. Amatin dan curigalah, mungkin itu bukan peliharaan MU.